Midi ezanyisa n'omuzungu. Bakuba ggoolo. Ekizibu ekibaddewo kibadde kimu kusinga abasambi bano abasinga tebamanyidde kapeti ate obudde oba training n'emipiira engeri gyegiri okumu okumu tulaba tugenda abasambi abasinga nga lwazi abasambi nga mukaaga already tebali mu first team tiimu eze nga tewera bulungi wewera wetuli abantu naye nga abasambi abasinga balwadde n'abasambi Amos Tuju mulwadde na Kazora gwemuyita Mpata Rashid mulwadde n'abasambi nga mukaaga wera ate nga batandika ku tiimu esooka. Nadda engulu olaba performance ebadde simbi ku tiimu zetwasooka osamba awo etwasamba Express batukuba gooli emu ate nga Express ye tiimu gyolaba nti yamaanyi. Tukomawo netugamba nedda tujja kuvaako wadde tulina ebizibu byaffe naye tujja kulwana masajja era kyevula tuzze okusamba omupiira gwa leero nga tumanyi tiimu gyetugenda osamba ya ddalu eze eteeba si tiimu nyangu naye ebadde tiimu nungi naye kyevulaba.